Jouj im jiṃor tōmak Anij. Kōn juon jerbal in tōl epojak bwe en ijjino. Enaaj juon jerbal ekakjeek eo enaaj leḷọk ibūruon kajjojo ri tōl rein. Ewōr eñjake ke enaaj wōr juon oktak ilo iiō in jerbal kein. Renaaj jerbal kōn kajoor eo an Jetōb Kwōjarjar. Im Jetōb Kwōjarjar enaaj tōl er. O Irooj Anij, koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Aolep raan jouj im kajutak Jekar kōnono ilo jibboñ rainin kōn men ko rein. Kōn naan eo an Jisōs ej ba, kōn men eo ej ba, kaankōtōt kōj iraar. Jabdewōt iien, ānbwin in ej letok an mour kōn kōj iraar. Ej bōk an mour kōj. Jabdewōt iien, pād ilo Jisōs ej kalliṃur eo ro. Juon iaan eo ro ej jiroñ kōj, ej leen leḷọk. Bar ba leen leḷọk. Leḷọk wōt ej būruō. Amen. Ej kajjitōk ippān ro jilu bar jouj im ilọk pād ijin. Jenaaj raise jidik ilo 1,000 dollar. Jeḷā eo.